Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, yog tsoom phooj tsoom ywg mog thiab tshua sawv daws uas nej tseem los caum kuv hais xov xwm thiab yom. Ntawm no kuv Tub Hmoob Funny hnub no kuv yuav los hais xov xwm uas yog xov xwm tseem ceeb nyob rau lub teb chaws Nplog tam sim no yom. Xws li nyob rau koom pab xum Kho Na Phas nyob rau hnub thib 18 lub 3 hli ntuj 2020 uas dhau los no lawv tau los hais txog tias txhawm rau qhov tiv thaiv tus kab mob vais lav Corona los yog tus kab mob COVID-19 no, tsoom fwv lawv kuj tau muaj vib thim kev khais los vib thim tiv thaiv zoo li no, lawv yuav muab cov tsev kawm ntawv uas nyob thoob plaws hauv lub teb chaws Nplog no tsis hais tsev kawm ntawv miam yaus los yog pab thoom mas thaj nyoos los mus rau qhab mas has vim thaj nyas lais, lawv yuav muab cov tsev no kaw cia tsis pub rau cov tub kawm ntxhais kawm mus kawm ntawv ntxiv txhawm rau qhov kom mus tiv thaiv tus kab mob no, ntshai tsam cov tub kawm ntxhais kawm no mus kawm lawm ho lam muaj tus kab mob no, ho lam muaj cov neeg uas kis tus kab mob no tuaj rau hauv ces yog thaum ntawd yuav ua rau peb cov tub kawm ntxhais kawm nws nyob rau qhov xiam xoom xu ntawd kav kev kis tus kab mob no. Xws li nqe lus no kuj zoo rau qhov vim tias peb cov tub kawm ntxhais kawm uas tuaj kawm ntawv nyob rau hauv mas has vim thaj nyas lais no kuj ncaim niam ncaim txiv tuaj deb deb lawm, lawv kuj yuav tau mus vaj mus tsev mus saib niam saib txiv. Lawv yuav muaj kav kev kaw cov daj los yog cov khiu tsheb uas yog thauj tib neeg mus rau ib lub kheem mus rau ib lub kheem yom. Xws li cov khiu tsheb no lawv kuj yuav muab kaw thiab. Lawv kuj los hais ntxiv hais tias lawv yuav muaj kav kev kaw cov hab npas thawm los yog hab noj mov tsaus ntuj los yog cov tsev haus dej haus cawv los yog lawv cov thej cov npas uas yog cov tsev muaj cov neeg mus coob coob rau hauv xws li cov tsev no lawv kuj yuav muab kaw xub qhau li ntawm ib hlis. Thiab nyob rau koom pab xum hnub vas thib 18 uas dhau los no, tsoom fwv lawv kuj tau los hais tshaj tawm rau peb hais tias txwv tsis pub peb mus rau tom tej qhov chaw uas muaj neeg coob coob yom. Qhov no yog qhov txwv thib ib, qhov txwv thib ob yog txwv tsis pub peb mus haus dej haus cawv nyob rau hauv cov hab npas thawm los yog cov hab theem hab npas uas muaj neeg tuaj haus dej haus cawv nyob rau hauv coob coob. Qhov thib peb yog txwv txog cov haiv neeg uas yog haiv neeg Nplog los yog peb haiv neeg Hmoob uas tam sim no nyob rau lwm lub teb chaws los yog mus ua zog nyob rau lwm lub teb chaws, lawv kuj tau txwv tias tam sim no kom nej txhob rawm maj los rau hauv lub teb chaws Nplog vim tias lub teb chaws Nplog no nws nkag rau qhov xiam xoom xu nyob rau ntawm kav kev kis tus kab mob COVID-19 no lawm. Thiab ib qho ntxiv lawv kuj txwv hais tias txwv tsis pub koj cam ib lub ngas los yog ib lub ngas dos ngas dab tsi, los yog ngas dos no yog txwv tsis pub koj cam ib lub ngas noj tshoob los yog ib lub ngas hais ua txog kiav kab xab xab nas los no, los yog ua txog ib lub ngas npus dab tsi los lawv txwv tsis pub koj cam xws li cov ngas no lawv yuav muab dua mus yam tsis muaj kam no diam. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws tam sim no yog yuav txog peb lub teb chaws Nplog no yuav txog peb lub npus xyoo tshiab lawm lub npus ywg dej. Tsoom fwv lawv kuj muab lub npus no cuab cia tsis pub ua, tsis pub cov neeg uas nyob rau ntawm ntug kev txwv tsis pub rau cov neeg uas tuaj xaum ntawm nej lub qhov rooj uas nyob rau ntawm kev ywg dej. Thiab ib qho ntxiv los yog lawv kuj hais txog tias lawv yuav muab cov daj xav koos uas yog cov daj uas nyob rau ntawm ib lub teb chaws txuas rau ib lub teb chaws yog lawv kuj yuav muab cov daj no kaw txwv tsis pub cov neeg nyob rau lub teb chaws tod nkag los rau peb lub teb chaws no txwv tsis pub cov neeg nyob lub teb chaws no mus rau teb chaws tod. Thiab nyob rau koom pab xum zaum no lawv kuj tau hais txog tias yog tias tau muaj cov neeg uas kis tus kab mob no lawm lawv kuj muaj peb lub tsev kho mob uas yog peb lub tsev kho mob loj loj xws li yuav tau txais kho cov neeg uas muaj tus kab mob COVID-19 no yog xws li yuav kho dawb yom, tsis poob ib npib ib xus los muab hais lawv yeej yuav poob thiab hais txog ntawm lawv cov npawg npis yom yeej yuav poob qha npaum li kav thiab ntawd yeej yuav poob tab sis thaum nej mus kho tus mob lawm yuav yog kho dawb yom xws li peb lub tsev hoo mom loj loj no kuj muaj li no yom. Lub hoo mom thib ib kuj yog hoo mom mi tab phaj los yog lub npe qub lawv hais tias hoo mom los hab tias. Ho lub tsev kho mob thib ob kuj yuav yog lub tsev kho mob loib xam xws li yog lub tsev kho mob thab ham yom. Ho lub tsev kho mob thib peb no kuj yuav yog lub tsev kho mob xev tham thib laj yom. Xws li peb lub tsev kho mob no kuj yuav tau txais cov neeg uas kis tus kab mob COVID-19 no tuaj kho rau hauv yom, xws li yuav kho dawb tsis poob ib npib xws li. Yog qhov tseem ceeb tshaj plaws lawv kuj tau hais tias tej zaum lawv yuav muaj qhov pib mws los yog pib khees yom. Txhawm rau qhov no lawv kuj yuav pib qhov no ces lawv kuj yuav tias txwv tsis pub cov neeg sib tuaj mus sib cuag tau yom, vim tias tsam cov neeg no sib tuaj mus sib cuag tau ces yuav ua rau tus kab mob no sib kis tau yam yooj yim tshaj plaws li yom. Yog li ntawd xov xwm hnub no kuj muaj li no thiab xwb, yog li ntawd kuv yuav tsum, kuv kuj muaj kev txhawj xeeb txog peb tsoom niam txiv kwv tij Hmoob uas nyob rau tej qhov uas tseem yog tej qhov npaj noj tsawv los yog tej qhov nyob rau tej qhov deb uas nej tseem tsis tau paub txog hais tias tam sim no lub teb chaws Nplog no zoo li cas yom, xws li kuj zoo yam plab kuv piav dhau los tag ntawd. Yog li ntawd lub caij no nej ua dab tsi los nej yuav tsum tau xyuam xim nej tus kheej, mus qhov twg los kuj yuav tsum xaiv chaw mus thiab tsis txhob mus rau tej qhov neeg coob coob tsam ho mus kis tau tus kab mob no, vim tias tus kab mob no nws yog ib tug kab mob siab mob ntsws yom. Xws li thaum nws ua li ntawd ces kuj yuav ua tau rau nej lub nrog cev tsis zoo, txawm tias nej mus kho zoo tom tsev hoob mom los tus kab mob no yeej yuav tseem nrog nej nyob hauv nej lub nrog cev mus tag sim neej li, nws yuav tsis pawv li na tus kab mob no na. Thiab kuj hais ntxiv rau nej tias tam sim no tus kab mob no tab tom yuav nkag los rau peb lub teb chaws Nplog lawm, yog li ntawd kuj nej cov uas muaj lawm los kuj puas chawj, ho yog cov uas tsis tau muaj los kuj thov kom nej mus yuav tej khawv heeb xws li tej mij tej ntawd coj los cia, vim tias tam sim no ib kej tseem yog li ntawm 35 hab 45 phav xwb, yog li peb kuj yuav tsis paub tias yav tom ntej no tej zaum lawv kuj yuav nce mus txog li ntawm ib kej li 100,000 tej ntawd los kuj paub tsis tau, vim tias nej paub tias peb lub teb chaws Nplog no yog lub teb chaws uas nam khau xim khab peb nam npla toob toob khoom ASEAN na, vim tias peb lub teb chaws Nplog no tseem pha lis dab tsi tsis tau coj mus muag rau lwm lub teb chaws yom, yog li ntawd peb lub teb chaws no yuav yuav khoom nyob rau lwm lub teb chaws los muag rau lub teb chaws Nplog no ntau heev. Yog li ntawd hnub no kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim clip video los yog lwm daim tso xov xwm. Li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mus tib tsoom sawv daws leej twg yog nyiam kuv hais xov xwm thiab no los kuj pab nyem like nyem subscribe rau kuv thiab txhawm ua dej siab rau kuv ua video los yog ua xov xwm rau nej mloog mus li yav tom ntej. Yog li ntawd hnub no nyob zoo.